Voilà, ici c'est Valentin. C'était pour vous montrer le mécanisme de notre piège. Donc j'ai fait un simple tamis comme vous pouvez le voir. Très simple. Pour le mécanisme, j'utilise un morceau de bois et un morceau de fil 30 centièmes. Et quand je vois un oiseau qui s'approche, eh ben, je tire simplement sur le fil et le tamis se referme. Merci et